We pray in the name of the Lord Jesus. Amen. Okay, good evening again, everybody. So, if I can remind you what we were doing last week. So, we were trying to understand Revelation 12, right? We were trying to understand Revelation 12. Okay, sibulise kumbonke siyabonga ngisabathele ihle xa singakhumbuzana nje ukuba isifundo sethu ebesisenza kwiveki ledlulileyo besisenza uRevelation 12 sifuna ukuqonda uRevelation 12. Okay, we are trying to understand Revelation 12 together with Revelation 17, Sifuna using ukuqonda in the framework of Revelation 2. This is what we are trying to do. sifuna ukuqonda kahle-ke uSityelelo chapter 12 kanye noSityelelo chapter 17. Sikwenza-ke oko ngokujonga phezu kwendaba ka-Revelation chapter 2. Yeah, so what we are looking at is the good woman of Revelation 12 and this woman of Revelation 17. Yeah, this is what we are trying to put together. Sijonga-ke xa sisenza esi sifundo umfazi olungileyo ofumaneka kwiSityelelo chapter 12 bese sibheka nomfazi ofumaneka kwiSityelelo chapter 17. You remember we started in the church of Ephesus in Revelation 12. So khumbula-ke ukuba siqale kwibandla i-Ephesus xa siya kwi-Revelation 12 where we see this good woman in 4 BC particular. sibona-ke lo mfazi olungileyo simthatha phaya ku-4 BC apho kanye singqale khona. That woman was standing on the moon and was clothed with the sun. Lo mfazi ome phezu kwenyanga owambethe ilanga. Right. We touch a little bit about Pax Romana, this period here, where it was this Pax Roman peace made it possible for this church to grow. Sathatha-ke ixesha esithi xa sithetha ngalo yi-Pax Romana apho ke kwakhona kwazanywa ukwenziwa uxolo oluthile ukuze ke eli bandla libe nako ukukhula. And then the Church of God is gonna move to a different period. The Church of Smyrna, we saw those persecutions. Ibandla likaThixo ke lidlulela kwelinye ibakala lobomi apho sifika khona kwibandla laseSmyrna elithi ke lijongana nexesha lentshutshiso. 10 of them in particular, and the last one was the West by Diocletian, Emperor Diocletian. Bezilishumi ke kodwa ke eyona yakhe yacatsela kakhulu le yokugqibela ebixesha ke le-Emperor enguDiocletian. And this whole thing here in Rome is gonna be ended by this Edict of Milan in 313 BC. Forgive me. Okay, ngo-313 BC iphele ke ipheliswa ke ngulowa esithi ngu-Edict Milan. All right, so and then after that you have the Church of Pergamos. Emveni koko ke soba nebandla lasePergamos, which is characterized by a compromise. lona ke ligqame ngokuthi linokuyekelela okuthile lilungiselela. All those issues are gonna lead us to this Church of Thyatira in
538. Lo miba yonke ke iza kusikhokhelela kwibandla laseThyatira ngo-538. All right, so this is what we touch on in this history, and yeah. Sinyathela kwezo ndawo ke xa sithetha ngale mbali. Just hold on here. So all right. So we touched something about 476. Sikhe sakumisa ke okuthile ngo-476. And we talked about this 476, Western Rome is falling. Esithe ke ngo-476 iRoma eyasentshona iyawa. And yeah, the barbaric tribes are infesting Rome this time. And in Rome, the only institution that is stable is the Catholic Church. Elaqela amabhabhari ke liyangena eRome ngeliya xesha lifika ke i-institution eyona emileyo enozinzo kwi-Roman Catholic Church. And we saw how the papacy is going to involve itself now with politics from this point on, because there's this open space now in Rome. Sabona ke into yokuba ipapacy iye yangena kanjani na izifakwe zepolitiki kuba ibona kuvuleke esi sikhala eRome. Yeah, so the papacy is finding itself having to do this administrative work. Ipapacy ke izibona sele kuyiyo ngoku ekufuneka yenze lo msebenzi wokujongana nekwenziwa nolawulo lemigaqo ezinto ezithile. So they are handling practical matters like distributing food, organizing defense, managing land and wealth. Bazibhaqa ke ngoku sele ingabo amabajonge indlela ukutya okuya ngayo ebantwini, ezemihlaba, ezoshishino kwakunye nobutyebi nezomkhosi kananjalo. Yes, so all of these issues are leading us to 538 as we know it. Le miba ke njengokuba sisazi isikhokhelela ku-538. When the papacy is really gonna grasp this power and rule together with civil power. Apho ke ipapacy izayithathela kulo ke ngoku ulawulo ize ke iqhube iRome ngale ndlela yoburhulumente ukujonga ezasemakhaya. Right. So when you get to 568, Rome is gonna be invaded by the Lombards. The Lombards are the one that are in charge in this place in Western Rome. Basifika ke kule nyaka 568 sifumanisa into yoba iLombards sekuyiyo ngoku ethathele amandla kuwo kweleya xesha ke lale Western Rome esithetha ngayo. And when you get to 590, we're gonna see this Pope now that is very interesting, Pope Gregory the First. Masifika ku-590 ke sibona uPope Gregory the First okungena ke otsala omdla. Because he is a monk, and when he comes, he's gonna try to monasticize Rome. Uyimonko ke uzothi xa ifika ke apha eRome afune uqhutywa iRome ngale ndlela yobumonko. Yeah, so monasticism is
this idea where every sphere of the society has to be penetrated, infiltrated by this idea of religion, a religious style of ruling. I-monasticism ke le athi azofika ayisebenzise yileya ngqondo yokufuna into yoba wonke umhlaba ophantsi kolawulo lwale Roma mawuqhutywe ngendlela yenkolo le yakhe ngendlela ethile ebunyanzeleka. Yeah, because he's gonna put monks, all these monks in high positions, in all these positions. So he's gonna come with this cabinet and try to influence matters in a religious way in Rome. Kuba into aza kuyenza uza kuthatha ke zonke ezi monks azibeke ezindaweni eziphezulu zolawulo ukwenzela into yokokuba zikwazi ukufikelela ulawulo lwazo lunefuthe lwale ndlela yenkolo abakholwa ngayo. Yeah, so in those times, so these monks, because monks are staying in monasteries, and in those monasteries, there will be all kinds of information like books, manuscripts, and all of that, because, yeah. Ngele xesha ke ii-monks ezi bezihlala kwindawo ekuthiwa zii-monasteries. Apha kwezi monasteries ke kukhona wonke oovimba bolwazi, iincwadi, zonke nje izinto eziphethe ulwazi nocwaningo oluninzi olumayelana nenkqubo yaseRoma. Yeah, because if you're a monk, you are only interested in reading books, in prayer, in fasting. You are trying to live this holy life. This is what these monks were doing in these monasteries. Kuba ke xa uyimonk ubomi bakho nje bujikelezwe kukuba uyafunda incwadi, uyathandaza. Ayikho enye into engaphaya, ufunda ke le ndlela ii-monks efanele ziphile ngayo. And so this is how these centers of these monks now became a place of learning somehow. The universities now are going to be established from these places. Kuze kanjalo ke into yokokuba ezi ndawo zizawuthi zibe nolawulo lwee-monks zibe yile meko, zaze ke yazi loo nto yakhokelela ekubeni kube kwakhiwa nee-universities. All right, so I want you to pay attention. So we are just showing that now you have something called monasticism, and this is what the society is controlled now by this monasticism. Ndifuna ke siqaphelisise ke ngoku kuba sizawungena ekubeni isosayeti le izithola seyingene kanjani ekubeni ilawulwa yile nkqubo esithi ke yi-monasticism. So you are familiar with this because monasticism, you see here we talk about these priests and they are issuing these laws, these rules, and all of this is under this guise that we are worshiping God, or everything, or the highest authority is God. So whatever they are telling you, it cannot be questioned. Ngumba ke lo endicinga into yoba sijwayelene nawo, apho la madoda esenza konke okwakwenzayo ekhomba ke le ndlela ebantwini, kodwa ezifihle ngokuthi yonke le nto ayenzayo ayenzela uThixo. Yenzeka loo nto kube nzima nokuba ube nokubuza okanye le nto ube nokuyikhalazela kuba baza kube bekhokise into yoba ifunwa nguThixo. All right. So this is how things were. So this Pope now is going to make sure he influences all the aspects of life with this system. Monks are everywhere. They are respected. Everyone now, even the youth, want to be a monk because this is a role model. This is the highest thing you can be in the society. Utyalwe kanjalo ke lo moya yile ndoda okokuba ezi monks njengoba zityalwe kwindawo yonke ziselulawulweni,
yaza ke le nto yenza uba abantu babone okuba yimonk kuyeyona nto entle nebalulekileyo kangangoba kwa ulutsha lubonakala lunomdla wokuba malube zezi monks xa lukhulayo ngoba zibonakala zingumzekelo okhoyo obonakala omhle ekuhlaleni. Yeah, they go as far as to say, in fact, they even ridicule a normal job. You know, if you go to school and then you want to do a certain job, they will ridicule that. So because the best thing you can be is to become a monk and be involved in the system, or become a friar for that matter. Utyalwa ke lo moya ezingqondweni zabantu apologies, kangangento yoba kude kufikelele kwibakala loba xa ufunda enye into, ufundela ukwenza umsebenzi esikolweni, ubonakala uyintlekisa kuba owona msebenzi uvezwa ungowona obalulekileyo ngulo wokuba yimonk, okanye ke ongenani ube yifraya, omnye ke wabalungiseleli kwaphaya kwi-Roman Catholicism. Yeah, so you find now in Europe, everyone wants to be a monk, want to be a friar, because these friars are given this authority by the Pope to control and to do all these things for the Pope. Phaya ke Europe uyanda lo moya kakhulu, wonke umntu ufuna uba yimonk okanye abe yifraya ngoba zibonakala zibekelwe kwindawo ebalulekileyo, zibonakala zibukwa njengabantu abakwindawo ebhetele ekuhlaleni konke jikelele. Yeah, so these monks will control the society because they've been given the authority by the Pope. They will go cities, they are selling the indulgences, they are demanding gifts, they are doing all of these corruptions. Ezi monks ke zibonakala zinegunya, zilawula abantu, zibenzisa unothanda, ziyajikeleza ezixekweni, zihamba ke ziqokolela lawa matikiti ekuthiwa ngokuxolela izona ii-indulgences, zihamba zifuna izipho ngenkani, zifuna izipho ebantwini. Yonke ke le nto ziyenza ngegunya elinikwe yiPope. Yeah, so you will see why. You remember the story by Elder Doreen last Sabbath when we are talking about Revelation 9. We talk about that Abu Bakr who's gonna issue a command, and it was specifically to these monks because everyone knew what these monks were doing at that time. Uyawukhumbula ke xa singakhe sizikhumbuze ngesifundo ebesisenzelwa ngu-Elder Doreen sika-Revelation chapter 9, apho sifumana ukuba khona u-Abu Bakr othile oye wavuswa eze ke ukuzongenelela kuloo nto yenziwayo ngaba bantu ezi monks ebantwini, kuba bisaziwa ngendlela ezenza ngayo ebantwini ukubaphilisa kwazo abantu kabuhlungu. Okay, so the papacy has put a grip on this power now, and the Pope is the one that is negotiating. Iphepesi ke yiyo eselulawulweni, ulawulo liphethe ngesandla, yiyo ke nezawuthi ke ingene ke ezingxoxweni. All right, so when you get to 1213, you have a king called King John. Xa sifika ke ku-1213 sifumana ke ikumkani ethile ebizwa ngokuba ngukumkani uJohn. Okay, King John, let us look a little bit about King John and the history around him. Akhe sithi ke ukuqwalasela lo King John kunye nembali emjikelezileyo. So in 1205, the Archbishop of Canterbury died. Ngo-1205 ke Archbishop yaseCanterbury iyafa. Okay, now you have King John and his monks
they are fighting. There's a disagreement on over who to replace this Archbishop of Canterbury. Sibona ke ngoku uqhuthwano olukhona xa kufa lo Canterbury kumkani wakhona, kuba khona uqhuthwano loba ngubani ke ngozawungena endaweni yakhe esihlalweni sakhe. Olu qhuthwano ke luphakathi kuka-King John and again like The monks, these monks, nee-monks. right? And it gone so bad and in such a way that the Pope now had to step in. Ibe lidaba elishushu kakhulu ke le ngxabano kanye nto kwafuneka iPope ingenelele. Right now, Pope Innocent III is going to step in and appoint Stephen Langton. uPope Innocent III uye wangenelela ke waza yena watyumba uLinton. And King John doesn't want this Langton, and he rejected all of this. Khangayonwabele ke le nto wayikhaba ngawomane uKing John le nto yokungena yokufakwa kaLinton esihlalweni. Because the Pope wants to control England now through this Stephen Langton. Kuba ke iPope yona ibikwenza okuba ifuna ukumsebenzisa lo Stephen Linton ukuze ifumane ithuba lokulawula iNgilani. So John is not having it. And in 1208, England was placed under the interdict. Ngo-1208 ke esabe ngayingenanga uJohn le nto, i-England ke ngoku iphetha ifakwa phantsi interdict. Yeah, interdict. Interdict. This is when the Pope is depriving you of the church services, because remember the papacy is controlling everything in Europe. So if you are placed under the interdict, no church services. Interdict ke imeko apho uzawuthi ke wena unganikwa kwanto uncishwe zonke iinkonzo libandla ngoba sikhumbule iPope ebiselulawulweni. 1209, John himself was excommunicated. Ngo-1209 uJohn ke ngokwakhe uyasuswa uyabulawa. Actually, uyanqunywa. What is this excommunication? Oh, uyasikwa, uyasuswa ebulungwini. Yes. Mm. So church-wise, he's still a king. We've just excommunicated. So no, yeah. Uyasikwa kusho ukuthi akasavumelekanga ukuthi abe nephatha idlalayo enkonzweni. So in 1213, John finally submitted to the Pope and he accepted this Langton. Ngo-1213. 1213. Yes, ngo-1213 uyazincama ke aqonde into yoba hayi makanikezele elulawulweni lukaPope avumelane nale nto yokubekwa kukaLinton uJohn. Right. So from that point on, England will become a vassal state now under the control of the papacy. Susela ke kule ndawo kuya phambili iNgilani ke ngoku izawubuyisela ekubeni izifumane izinkonzo iphantsi kolawulo lwePope. Yeah, and King John is going to agree to pay this tribute money yearly. Avume ke uKing John okokuba uzozihlawula zonke imali ezifunwayo ebonisa intlonipho nembeko zonke izinto ezizimfanelo ezenza qho ngonyaka. Yeah, so everybody knew that King John has sold England at this point. Ngeli xesha ke wonke umuntu uyayazi into yoba uKing John uthengisile ngeNgilani. The barons are going to stand up and rebel against King John.
Zii-barons ke bona bazawusukuma beme ngenyama bamvukele uKing John. So the barons are these nobles that are surrounding the king. The king is ruling the kingdom through these barons, these noble men, noble people. Ii-barons ke ngaba bangqonge ikumkani abangamaphakathi aya alawula nabo ukumkani, izihlonitshwa nezithwalandwe zesizwe. Yeah, so the barons will be those rich people, and they are owning the land. They are owning everything in the society, including the army. So the king is working together with this baron. So the relationship must be a cozy, a better relationship, a good relationship between them for the state to function. Ukuze ke isizwe okanye ukumkani asebenze kahle kufuneka abe nobudlelwane obuhle naba bantu. Banemali, batyebile, banemhlaba omninzi, ngabo abasondeleyo apha kukumkani bade balawula nomkhosi. Yeah, so now you find these barons, because they didn't like what he did, now they are rebelling against him. Njengoba ke besisitshilo sathi ezi barons aziyithandanga le nto into yoba uKing John athengise ngeNgilani, bazawuvukela ke bamvukele bangabisadla ngendebe enye naye. So this is what prompted or started the Magna Carta, or sparked the Magna Carta in 1215. Yile nto ke ebangele into yoba side sifike kanti ngo-1215. Yes, Magna Carta is this what is this? Is this charter, this great charter, or that is going to be signed? They're going to force King John to sign this charter because he was accused of abusing his powers, taxes, a lot of things were going wrong with King John. Le Magna Carta ke luxwebhu lwezinto ezithile ekufuneka zenzekile abaye bamnyanzela uKing John ukuba makalusayine, kuba ke besithi nguye omoshileyo izinto uba zide bezama ukulungisa. Yeah, so now this Magna Carta was saying the king could not rule by personal will. Kule Magna Carta ke okanye charter bekusithiwa ikumkani ayikwazi ukulawula ngezimvo zayo isisiqu kuphela. The king must obey the law. Ikumkani mayiwuthobele umthetho. Certain taxes required consent. You can't just come up with something. You have to consult. Iiteksi ezithile okanye iirhafu ezithile azikwazi ukuvele nje athi vumbu kuziwe nazo lowo engakhange afumane imvume. Kufaneleke ixoxe kuqala kuvunyelwane ngayo loo nto ezo teksi. Free men had rights to free trial and legal judgment. Abantu abakhululekileyo banenkululeko okanye banelungelo lokuba mabasenkundleni engenamkhethe bajongana nomthetho lo ngendlela engenamsisithili. Yeah, so let us just follow this story. So we see what is happening here. All of these issues now, you see that somehow there's something that is brewing here in this history. People are tired. People want to take power into their hands. Ke sithi ukulandela ke elibali siqaphela into yoba njengoba sihamba phaa siyabona uba ikhona le nto ebilayo. Abantu badiniwe bakhathele
bafuna ke ngokuthathela ulawulo ezandleni zabo. Okay, so 1309 Ngoku siku-1309. in 1309 we have what is called the Avignon Papacy. Apha ke ku-1309 sifumana into ekuthiwa yi-Avignon Papacy. Right, Avignon Papacy. So this is Avignon, this is a place in France. So because what is going to happen here, for the first time now, we're gonna see the papacy moving from Rome to France. I-Avignon yindawo ephaya eFrance. Sibona ke okokuqala ezimbalini ipapacy isuka moving from Rome to France, right? Yes. So you remember the papacy, the Pope is France. Yeah. Yeah, the papacy is always in Rome, in the Vatican. So it's going to be the first time now the papacy moving from removing its seat from Rome to France. Wenjayelo ke ipapacy isihlalo sayo sise-Rome eVatican. Kuzoba kokuqala ke ezimbalini into yokuba isihlalo sepope sisuke eRome siye eFrance. Yes, it was Clement V who moved this seat, Pope Clement V, because he was French, and there are issues, there are conflicts, there are political strifes in Rome. It's not safe anymore, and plus he's a French himself. He's not Italian, so he's gonna move this seat to France now. UPope Clement ke lo owenza lento, isizathu nje esihamba phambili sesekuba yena buqungu waseFrance. Kwakhona kuninzi okwenzekayo, isiphithiphithi esikhona phaya eRome. Yiyo ke lento ebangela bathatha isihlalo asisuse eRome asise eFrance. Okay, so let us follow this. 1351. Siyaqhuba njalo siku-1351. Okay, you have what is called Statutes of Laborers. Sinento esithi ukuyibiza ke Statutes of Laborers. Right, so Statutes of Laborers. So let's give the background here. The king now is Edward III. Sifuna nje ukulanda kancinane ngale Statutes of Laborers. Ngoku ikumkani nguKing Edward wesithathu. So there was a Black Death in Europe from 1347 to 1351, a Black Death. So a Black Death is a pandemic. Ukusukela ngo-1347 kuya ku-1351 phaya eEurope kunesifo esisafika ke ekuthiwa yi-Black Death saqugqisa ke kanobom. Yeah, people died from the viruses found in these rats. Lots of people died in Europe. Some claim 30 to 50% of the population in Europe died because of this virus. Khona ke intsholongwane ivirus ekuthiwa ize namagundwane empuku ebulele abantu abaninzi eEurope kumyinge we-30 ukuya ku-50%, cishe uhafu wabantu. So now there's a shortage of workers in Europe. Le nto ikhokhelela ekubeni babe bambalwa abasebenzi eEurope. Yeah, because many workers and peasants had died. Labor became scarce. Basebenzi abaninzi nee-peasants ke aba baphaya
kwaba abantu abajongelwe ezantsi benziwa amakhuba baye bafa ngeli xesha. So what happens if people become scarce? If the people are scarce, wages tends to go higher. Kwenzeka into ke xa abantu bokusebenza kuyanyanzeleka into yoba abantu baphumele ngaphandle bayoqesha abanye. Yeah, wages tends to go higher when people are scarce. Oh, sorry. Oh, okay, sorry. No, abantu xa ngaba ke bembalwa bokusebenza imivuzo yabo okanye iholo yabo iyenyuka, kusho ukuthi yakhuphuka barhola kakhulu. So for the king now to put a stop in this or to clamp this down, because what happens now, the workers are demanding higher wages, and so to put a stop in this, certain measures has to be done by the king. Uzobhekana ke nenkinga ukumkani yokuthi abantu bafuna imivuzo inyuswe kakhulu, athi ke xa ejonga le meko abona ukuthi khona into efanele yenzeke ukuze agweme anqande le nto yenzekayo. So they wrote these statutes of laborers now to put things under control in this situation. Ukuzama ukugcina imeko iselulawulweni ngenxa yale meko, kubhalwa ke le nto ekuthiwa yile Statute of Laborers. So the statutes of laborers says wages are fixed at pre-plague levels. In other words, no more wages that are gonna go up. Wages are fixed. Apha ke le ithethwa kwi-Statute of Laborers ithi akukho mvuzo ozomane unyuka usehla apha ngokuthanda kwenu. Imivuzo yonke imile endaweni enye, ibekiwe, ayizujika. Workers were required to accept work if offered. So you have to accept any work if you are offered. No questions asked. Abasebenzi bekulindeleke into yoba xa inuka umsebenzi makawuthathe, angabebuza into eninzi. It was illegal to pay or demand higher wages. Bekubone kuyinto engekho semthethweni nje ukuthi umuntu umhlawule okanye yena umsebenzi lo afune umvuzo ongaphezulu kwalo obekwe ngurhulumente. Yeah, even the movement of workers was restricted in some cases. So if you're working in a certain place, you have to work there. You can't move and work somewhere else. Bekulawulwa ke nento yokuthi awuvumelekanga nje into ungasimane usuke ngokuthanda kwakho kwenye indawo uyosebenza kwenye indawo. Bekufuneka yonke loo nto ibe phantsi kolawulo lukarhulumente. So we are just trying to paint a picture just to show how things were in Europe. How were the conditions? Sizama ke Hello? Futhi, are you there? nje ke umfanekiso ngqondweni uchaza ukuba hello? Can you hear me, Futhi? Yes, like I can hear you. I don't know. Maybe I disturbed your screen. I don't know, maybe it's me or maybe it's your network, but something happened. Yeah, I touched the phone mistakenly. I think I disturbed the screen. My apologies. No, it's okay. So yeah, we were just showing that now in Europe there's a growing conflict between the workers and the landowners. Siveza ke ukuba izinto zimi njalo eEurope, kukhona ungavisisani okukhulu okukhulayo phakathi kwabasebenzi nabanini bomhlaba. Okay, so
let us go to Revelation chapter 2. Makhe siyeke kusikhilelo chapter 2. So you remember from verse 19 we read, let's read again. I know thy works, I know thy works and charity and service and faith and thy patience and thy works, and the last to be more than the first. Anyone who can read where's the Bible? Yes, please. Yes, please. Because the only version of what is in the soft copy, which is the phone, now touching the phone, can disturb the presentation. Okay, we're gonna move. If anyone has a Bible, they will just let us know. All right. So so we talked about these works. We said in these times, as we try to show from 538 all the way, this issue about works is paramount or is prominent. Sethile ngalento lemisebenzi kususela pha ku-538 le nto lemisebenzi ibonakala ivezwa iyeyona nto engathi ibaluleke ukodlula yonke into. Yeah, because you remember we said the papacy was the only institution that was stable in Europe, and the papacy was the one that was handling all these matters, whether it's feeding people, these all corners of the society. The papacy was doing all these works. Sikhumbule ke into basithe ngeli xesha iPapacy yiyo ebonakala eliqumrhu elinozinzo. Ithathela kuyo ngokulawulo lwento yonke, kususela ekunikeni abantu ukutya, zonke iikona zolawulo izibambe ngezandla iPapacy. Yeah, even inside the church, the friars, the priests are telling people about these works. If you want to please God, you have to do these works. You want to, you want to pay these indulgences, you want to go to heaven, you have to do all these works. So these works were emphasized here. Nangaphakathi ebandleni ishushu levangeli yemisebenzi ngoba iinkokheli zebandla zishumala into yoba uba ufuna ukuya ezulwini uyoya ngemisebenzi, kufuneka ubhatale amatikiti, kufuneka wenze yonke le nto abafuna into yoba mayenziwe eveza ukuba yimisebenzi ezongenisa ezulwini. All right, so verse 20, it says, notwithstanding, I have a few things against thee, because thou sufferest that woman Jezebel, which calleth herself a prophetess, to teach and to seduce my servants, to commit fornication and to eat things sacrificed unto idols. Verse 20 ke kuba athi noxa kunjalo ke ndinendawo ngakuwe ngoba uvumela lo mfazi onguJezebhele into balahlekise abantu banika into yokuba badle ukudla okunikelwe kwizithixo. So Thyatira is the church of God. This is a good church, but it's just that this church is being hijacked by this woman Jezebel at this point. IThyatira libandla likaThixo elihle, kodwa nje ingxaki ukuba ngeli xesha lisuke lathathwa lwaxhwilwa ngulo mfazi onguJezebheli. All right, so when you get to verse 24, it says, but unto you I say, unto the rest in Thyatira, as many as have not this doctrine, and which have not known the depths of Satan, as they speak, I'll put on you none other burden. Kuba ke athi uverse 24,
njengoba ke abanye benu bengakhange babe nako ukuzamkela izimfundiswano, sayike kuba sanengezela mthwalo ngaphezu koku. So there are people who are trying to do good even in this period, and the Lord is recognizing that. Bakhona ke abantu abenza unako besenza okulungileyo ngeli xesha lokuthubana, yaye uNkulunkulu akayilibalanga loo nto, uyayiqaphela. Yeah, even inside this Catholic Church system, you do find good people who are really trying to do good before God. Kanye ngaphakathi apha kule nkonzo yobuKatolika bakhona abanyanisekileyo abenza unako nakwenza intando kaThixo. Right. So, and the Lord says he will put no extra burden upon them. Whatever they are doing, the Lord is watching it, and the Lord is satisfied with what they are doing. uNkulunkulu ke uthi kwabo bantu akasafuna kubengezela umthwalo ngaphezulu kwalo abanawo. Yonke into abayenzayo uNkulunkulu uyibhekile, yonke into abayenzayo uNkulunkulu uyayibona. Verse 26, verse 25 says, but that which you have already, hold fast till I come. Phaya ke kuverse 25 uthi koko ke eninako enikubambileyo kubambeni nikuqinise ndide ndifike. 26 it says, and he that overcometh and keepeth my works unto the end, to him will I give the power over the nations. Besethi ke uverse 26 kulowo ke weyisayo nozibambileyo iziyalo zam kude kube sekupheleni ndakumnika amandla olawulo phezu kwazo izizwe. So there is a promise for those who will hold fast until the end. The Lord is saying he will give them power over the nations. So we're going to try to understand this power over the nations. Sisithembiso ke esikhoyo esifumaneka uThixo asinika abo bathembekileyo, uthi ke uza kubanika amandla olawulo phezu kwezizwe. Sifuna ukuqonda kakuhle ke okokuba la mandla baza kuwanikwa ngawaphi okanye athini. All right. Let's move. Maybe just. Okay, so just bear with me here. Ndikezela nje kancinci. Okay, so yeah, we are trying to follow this timeline. So, Sizama ke ukulandelela le mbali. and then in verse 27, it says, is it verse 27? In verse 27, and he shall rule them with a rod of iron, as the vessels of the potter shall they be broken to shivers, even as I received of my Father. Can Okay. can you read it or So paraphrase? it's just a continuation of this rule, because they are given this rule to rule the nation, or there's a promise for them to rule the nations. So it's just explaining that. Kusachazwa kuqhutyeleka nolu lawulo abazolunika, kuthiwa bazawunikwa intonga yentsimbi, bazolawula ke izizwe. But I want us to pay attention on verse 28. It says, and I will give him the morning star. Ndifuna ke sijonge kakhulu uverse 28 uthi ke ndiyakumnika ikhwezi lomso. Right. So this is where we are. Kulapho sikhoyo ke apha. Because we want to understand what is happening in 1363.
Kuba sifuna ukuqonda okwenzekayo ngomnyaka ka-1365. So in 1365, we're going to talk about Wycliffe now. Xa sifika ku-1365 ke sizawuthetha ngoWycliffe. We are trying to understand this morning star. Sifuna ukuqonda eli khwezi lomso, Because we are suggesting this morning star is Wycliffe. kuba ke sifika kwinto ethi eli khwezi lomso nguWycliffe. So the promise is, if you hold fast until the end, I will give you Wycliffe. Isithembiso sithi uba ngaba niye nabambelela kwade kwabasekupheleni ndakuninika uWycliffe. So John Wycliffe, we're going to look at John Wycliffe and try to understand his role in this history. Sizawuthi ke siqaphele uJohn Wycliffe lo, siqaphele nendima ayidlalileyo kule mbali sikuyo. Okay, let me try to send something. I'd like us to read something. Khona ke ndingasingathi Just sikufunda sakuthumela. I will send a document in the group. Sakuthumela You ke can just uphinde open it and then you can read with me. sizoyijonga ke sizothi ke siyifunde. So I'm touching the screen right now. Okay, no, it's fine. No, we are not interrupting. I'm using a different whiteboard. Oh, okay. Oh, okay. Yeah. All right. Okay. I'm there. So I just want us to read a great controversy. Ngasingafunda ke i-Great Controversy. It says, in the 14th century arose in England the morning star of the Reformation, John Wycliffe. John Wycliffe, are you going to interpret, or how are you going to do it? Maybe let's try. You read the paragraph, then I can paraphrase. It's not so long. I can Right. see what Okay. John Wycliffe was the herald herald of reform, not for England alone, but for all Christendom. The great protest against Rome, which it was permitted him to utter, was never to be silenced. That protest opened a struggle which was to result in the emancipation of individuals, of churches, and nations. ngenkulungwane ke ye-14 kuvuswa ke phaya eNgilane le nkanyezi yasekuseni ye-Reformation yokulungisa izinto zime kahle ekuthiwa nguJohn Wycliffe, owayeke ehamba phambili elitshantliziyo lokutshintsho lwezinto, enguye oweNgilane nje kuphela kodwa engowobuKrestu bonke. Wycliffe received oluyavukelo ke olumandla obelusenziwa oluyavukelo olumandla ke belenziwa kwiRome lulo oluye lwamnika amandla wokuba akwazi ukuthetha engenako ukuba ngathuliswa bani. Oluvukelo kwakhona luvulele okokuba kube khona i-struggle okanye ke umzabalazo oye wona lo mzabalazo wakhokhelela ekubeni kube khona ukunyuka amandla abantu abathile namabandla kwakunye nezizwe. Wycliffe received a liberal education, and with him the fear of the Lord was the beginning of wisdom. He was noted at college for his fervent piety, as well as for his remarkable talents and sound scholarship. In his thirst
for knowledge. He sought to become acquainted with every branch of learning. He was educated in the scholastic philosophy, in the canons of the church, and in the civil law, especially that of his own country. In his after labors, the value of this early training was apparent. A thorough acquaintance with the speculative philosophy of his time enabled him to oppose its errors. And by his studies, a study of national and ecclesiastical law, he was prepared to engage in the great struggle for civil and religious liberty. Wycliffe ke ube nokufunda ngemfundo ekhululekileyo okanye emenza abe nengqondo ekhululekileyo emkhokhelele ekubeni loo nto yonke ebeyenza ke kuba ebekubeke phambili ukoyika uThixo esazi kuba sesona siqalo sobulumko bakhe. Uye waqapheleka ke xa efunda kweziya ndawo ebefunda kuzo waze waziwa kakhulu wagqama ngokuba ungumntu onetalente onengqondo ezinzileyo. Unxano lwakhe enxanelwe ukwazi lulo lumbangele into yoba makabe nokwazana nabantu kwiindawo zonke ebehamba kuzo ehamba efunda. Uye wafunda ke efunda izicwaningo nezobunzululwazi kwiindawo ezinobunzulu kakhulu kwezasebandleni, ekuhlaleni, ngakumbi kwezaselizweni lakhe. Emisebenzini yakhe ke yokokuba aqaphele ukwenziwa kwezinto uye waba noqeqesho oluye lwagqama kakhulu. Ekubeni ke waba ngumntu onengqondo ephangaleleyo eziqhelanisa nokufunda nzulu ngezinto, eli xesha liye lamenza into yokokuba abe nako ukuba iimpazamo ezenziwa ngabantu aziveze elibala. Waza wathi ke ngezifundo zakhe ezenzileyo efunda ngezelizwe nangezobuntshumayeli emthethweni, wazilungiselela ekubeni makabe ngongena nzulu ekuzibandakanyeni ke nezi-struggles okanye uvukelo belusenziwa lusenzelwa ukulungiselela abantu inkululeko yabo kwezenkolo nakwezokuhlala jikelele. Okay, you heard that it says Wycliffe was educated in scholastic philosophy. Sivile ke into yokuba uWycliffe uye wafundiswa kwezobuchopho bengqondo kwakunye nezemfundo nje. Okay, so pardon my writing. So let's try to understand this scholastic philosophy. Akhe sijongisise ke le nto ayifundile sithi scholastic philosophy. Remember, we talked about monasticism. Sikhumbule kuba bekhe sathetha ngalaa nkqubo ye-monks ekuthiwa yi-monasticism. But over time, there's gonna come a new way of looking at things now, which is called scholastic philosophy. Kuzothi ke ekuhambeni kwexesha kube khona ke inkqubo entsha ngokuyokujonga izinto ekuthiwa ke xa ibizwa i-scholastic philosophy. So you remember that learning or these monasteries were centers of learning whereby these monks were so influential. Hello? Footy has been kicked out. Okay. I think our friend has been kicked out. I'm back. I was kicked out for a while. I lost got you when you said we remember that learning. Okay, you remember that these monasteries were centers of learning whereby these monks will be so influential. Sawukhumbula ke into yoba eziya monasteries ezaa ndawo ezihlala kuzo ii-monks kulapho bekuphekwa khona ezi monks, apho beziza kuba nefuthe ke elikhulu leemfundiso ke zaseRome.
Yeah, but over time, there was these new ideas which are coming in now, a new way of looking at things, like Ngoku this scholastic philosophy now. ngokuya kuhamba ixesha esi scholastic philosophy siza nendlela entsha yokuzijonga ukuzibheka izinto. Yeah, so here, or people are beginning to ask questions now. Remember, monasticism, it's the priest. You have to listen to what the priest is telling you, and you don't have to question anything. But now we see something, new ideas coming in now, whereby students are raising questions. They are beginning to reason now. Kwi-monasticism ke akubuzi mbuzo, umamela le nto etshiwo ngumpristi kuphelela apho uyayithatha, akubuzwa kuwe. Kodwa ngoku kule inkqubo ye-scholastic philosophy abantu bayaveza izimvo zabo, babuza imibuzo, bayakwazi ukuqiqa ngengqondo zabo bezisebenzisa. Yeah, so now people are beginning to ask questions, and they are questioning everything. So now Abantu this is, yeah. abantu baqaliswa ngoba bakwazi ukubuza imibuzo, ininzi ke ngoku into abayibona beyibuza befuna uba mayicaciswe. Yeah, so this is why what is called this scholastic philosophy now, because this is these Greek thinkings now where we reason everything. So we're gonna reason the scripture now. We're gonna challenge everything now, and Wycliffe was educated in all of this. Qala apho ke into yokokuba kungene ezi nkqubo zobuGrike, apho abantu besebenzisa ingqondo ngoku bebuza izinto, befuna ukucaciselwa izinto. Kunjalo nje ke uWycliffe ke nguyena esimbona ehamba phambili ukufaka le ngqondo nale ndlela yokufunda ebantwini. So this scholastic philosophy is a new way now of looking at things, and right now it's trending. It's gaining, it's gaining attraction, and in places like universities now, particularly Oxford in England. So these centers of learning now are taking a new shape now because Le of this nkqubo ke philosophy. inkqubo ke le-scholastic philosophy siyibona ithatha unyawo, kunjalo nje ibonakala ithandwa kakhulu ngabantu, kanye into yoba nooyunivesithi zabo-Oxford eNgilani ziyayithatha le nkqubo, siyibona ke isabalala ithathelwa phezulu ngabantu. Yeah, so what we want to show here is that Wycliffe, he understands all of this. When you talk about the canons of the church, he knows all of that. So he is going to be the right candidate who's going to have to deal with this crisis before us now at this point. Wycliffe ke nguyena ke uzawuba sisixhobo esihamba phambili ukuhambisa le ndlela yokufunda, kuba ngoku xa kuthethwa ngento kuthiwa zii-canons of the church, wazi kakuhle icacile uba kuthethwa kuthiwani. Nguye ke ozawuyijonga ayibambe ngempondo yonke le nto, ayitshalenje okanye ke abhekane nayo ngqo le nkqubo ebisoloko ikhona yokuqhuba izinto ebandleni. So the last sentence there, it says he was prepared to engage in great struggle, for civil and religious liberty. Isivakaliso sokugqibela ke sithe bekulungele ukungena kule mfazwe okanye ke kulo mzabalazo okokuba alwele inkululeko yasekuhlaleni kwakunye kwezenkolo. Remember, we are tracing Revelation 12, this good woman, right? Khumbule ke into yokokuba sifuna ukulanda kahle lo mfazi olungileyo kaRevelation 12. And we said in 4 BC, this church is going to be stripped of civil power and is going to be given to the Romans, and the church is going to continue as a religious body. Siphinde ke sathi ngo-4 BC ibandla lehluthiwe ke lamandla olawulo azanikwa iRoman Catholic, yaza ke loo nto yenza uba mabaqhubeke ke nolawulo amaRoma. But when we trace the history,
We saw the Church of God is going to be persecuted, and also we're going to see a compromise that will give us the papacy in 538, right? Sithi ke ngokuya kuhamba ixesha ibandla litshutshiswa likhokheleleke ekubeni le meko lide libe nokuyekelela licompromise, nto ke leyo esise ku-538 BC, 538 AD, sorry. Yeah, so the Roman kingdom, we know that they're gonna lose it. They're gonna lose this power, and this is why we see a new entity now, the papacy, that is gonna take charge 538 onwards. Siyazi ke ukuba amaRoma ubukumkani bawo buye balahlekelwa ngamandla. Yiloo nto ke sifika apha ku-538 ngoku ulawulo luthathwa yiphepesi ukuya phambili. Yeah, so this civil authority we are talking about, even the Romans now, they no longer qualify to handle this. This is where now you're going to see the papacy is very much involved now with this administration. Something is shifting. We have to see this. Eli gunya ke lolawulo lwezamakhaya libonakala lilahlekela ke ngoku. Yiyo le nto izobangela uba iphepesi ithathe iintambo, izinto ngoku ziya zitshintsha kakhulu ukuya phambili. So we're not saying that the kings of Europe are going to be without job, but we just want to show that the papacy is the one that is going to be in charge now. Asitsho ke ukuba izikumkani zaseYurophu zizawuphelelwa ngumsebenzi, kodwa into esizama ukuyiveza yinto yoba yiphephesi ngoku ethatha ulawulo etsala iintambo. We saw how the papacy is taking power, monastericizing everything. But right now we see something, something is changing now when we talk about this scholastic philosophy. Ngaphambi ke kwesi scholastic philosophy sibonile into yokokuba iphephesi yiye ibitsala iintambo ifaka leya lolwalawulo lwe-monasticism befuna ke ukulawulwa ngokobunkolo babo bobuRoma, kodwa ngoku iinto xa kufika Wycliffe ziyatshintsha. Yeah, so what we wanted to highlight is that Wycliffe, it says, he was prepared to engage not only for religious liberties, but for civil liberties as well. Sithetha loo nto ke xa sisithi uWycliffe bekulungele into yokokuba makangene kumzabalazo wokulwela inkululeko yabantu, hayi ngokwezokuhlala kwezolawulo lokuhlala kuphela, kodwa nankululeko ngokwezenkolo. Yes, so what we want to show is that when we talk about this woman of Revelation 12, it may sound as if it's just a religious body, but we want to show now there's a civil aspect of it in it. Into esifuna ukuyiveza ke ukuthi masikhuluma ngumfazi wesifazane kuRevelation 12, kungavakala sengathi sithetha ngomfazi okanye ngesimo sequmrhu elinomdla kwezenkolo kuphela, kodwa ngoku esikuvezayo kukuba akupheleli apho, kukwakhona nomdla wezolawulo wenkululeko kwezolawulo zokuhlala. Because you will remember when we talk about the pilgrims that will leave Europe to establish themselves in the new world, that those pilgrims for quite some time we were thinking those were just religious people, right? Ngoba siyakhumbula xa sithetha ngabahambi abasuka eYurophu beyoqala ubomi obutsha kwilizwe elitsha, esisoloko sicinga into yokokuba ngabantu abo bebephila ubomi ngabantu ebebephilela inkolo kuphela. Yes, hello. Hello.
So 6 minutes are remaining to wrap up. All right, I'm trying. It's difficult. Oh, you don't worry, you'll still have next week. But it's just a short, small portion that I need to wrap up. But let me try in 6 minutes. I don't know. Okay. Thank you, Tado. Are you still there, my friend? Yes, Taki. All right. So yeah, I think it's important for us to read these codes. There's a code number 3 there. Code, Sibhekisicatshulwa. okay, so another thing. Okay, I don't know what to do now. I think let me try to wrap it up, right? We will see. Makhe ndizame ke ukushwankathela ke sizobona. Okay, I think you get the point now. What we want to show is that this work of John Wycliffe is not just civil, it's just not religious. This is about civil matters as well. Ndicinga into yoba ke siyabona okokuba xa sithetha ngoWycliffe asithethi ngomntu obenomdla kwezenkolo kuphela kodwa ngumntu obebheke nesimo sabantu kwezokuhlala jikelele. Remember, we're discussing the morning star of the Reformation. Sikhumbule ke okokuba sizama ukucacisa ngekhwezi lomso lokwenza izinto kabutsha. So if you want to understand the Reformation that was happening in Europe, at least we can start here in 1365 with Wycliffe. Xa sifuna ke ukubona ukwenziwa kwezinto kabutsha Europe, loo nto singayenza ngokujonga sifunde kabanzi ngoJohn Wycliffe lo. Because all his works, all his principles are the ones that are going to be influential in Europe now, in perpetrating this Reformation to go forward. Kuba ke yonke imisebenzi yakhe yeyona ibonakale inefuthe elikhulu kakhulu ukuqhubela phambili lo msebenzi we-Reformation ukuba uye phambili. So right from the beginning, you will see that these liberties, they are civil and religious liberties. At least this is how we want to understand them. Sizawubona zisuka nje into yokuba lo moya wokufuna ukuba abantu bakhululeke awuhambelani, ayingomoya wokuba bakhululeke ngokwasenkolweni kuphela kodwa ukwangokuba kukhululekwe nangolawulo lokuhlala. All right. So I think maybe it's a better place to stop here. We will see what we will do in the near future, just to wrap things up here. It's not much. Cinga into yoba ke kusilungele uba xa sishiya kule ndawo sikhe sithi xa sawubuye sibone kokuzayo kokuba ke sithatha sisuka siya ndawo. Any questions, any comments? Mibuzo, izipawulo? Are we following? I know it's a lot of history. Are we following? Yaqonda kona kokuba kuyimbali eninzi. Ndirhalela ukuqonda nje kodwa uba kona singabe siyaqonda kakuhle na ikhona into esiyibhaqayo. Yes, me, I did get something.
I didn't know what the meaning of this morning star is now. Yeah, I've gained something for sure. Thank you for that. So Thank you for ngiyabonga. that. Yes, hello. No, we are following. Yes, siyalandela. All right. Thank you very much. So, yeah, I hope we are following. That's very good. So, if there's no one who wants to comment now, I think we can close with prayer. Sizawuvala ngomthandazo ke apha. Xa kungekho bani ofuna angaphawula. Dear God, we come before you again. Thank you for the study that you have blessed us with this evening. It is always amazes us to look at history and to look at these things and trying to understand these things, putting all of these things to our perspective today. It is always a wonderful thing to look at these things in a new way. So we are so grateful for these truths that you are showing us in these last days. So continue to bless us, O God. Bless all the churches as we continue with the Sabbath hours. Thank you for everything that you have in store for us. Thank you in the name of the Lord Jesus. Amen. Amen. Thank you so Over much. to you, Tina. Thank you. Tina, are you there? Or Tato? No, it's me. Hi, thank you so much, Lucky, for the lesson. It's history, and it demands a lot of attention to think through it. And thank you so much for sharing. And may we meet again tomorrow. We will send how the program will be tomorrow, and we will update everyone. But we will have our 9 o'clock lesson. For the things will go the following way. We have a 9 o'clock lesson, and that's for children. And then let me just make sure that I have my things correctly. Hold on for me. Okay. Yeah, okay. So we have 9 o'clock, we have children's lesson. Things are going to be swapped around. Children's lesson at 9 o'clock by Makosi. And then we have the camp that it will be happening in France. I think Pamanda will be teaching. So we have Pamanda at 11. And then we have Pedro, who is going to be teaching for us here in South Africa at 5. And then we'll have his last lesson at 1800, which will be a Q&A. So we will not be following a regular way of doing things. 9 o'clock children's lesson. Thank you. So we will just update everybody in the group tomorrow. Thank you so much. Have a blessed night. Thanks, Foti, for interpreting.
And thank you You're everyone for welcome, joining. friend. Thank you.